Nepi alam ne chinghon chenam. Kardom, vangnon, vanghurnon, vangpetnon. Karbi Lammet Amei, KDP aro atum patirpi pon pen, Karbi Lammet Amei, nihang don suri longri amei atum cherapdunsi, non kevangji Jakhong achiklo, niphai 16 arni, KDP pathu aklam along, ingdeng kethom Barla Hirbang Amei bipon ikpo. Bangso ahut hirjir atum chero sitame nangchetongdun ikji lapen hirjir kehir kachepate sitame padopon ikji. Lasi solangdo Karbi Anglong arat kedo-an lapen anparta Karbi Lammet longri amei kedo-an, aro amei kedo-an atum ta nangchetongdun pen alir alon nangkepidunji aphansi choningri iklo. Anparta Hirbang Amei pen chetongponsi kan hai sitame bangso ingdeng kethom Barla Hirbang Amei along thekponlongji. Kardom.